Svijatая Trojice, pomiluj nas. Gospodi, očisti grijehi našija, Tvojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas. Upojnje i prisno i vo vijeki vijekov, amin. Radi našega spasenja, u pećini rodio ja sam ležao, molitvama prečiste vladice naše Bogorodice i prisne Djeve Marije, svetoga prvomučenika arhiđakona Stefana, ti spomen proslavljamo i svih svetih svojih, da nas pomiluje i spasi kao blagi čovjek, ljubimo. Molitvama svetih tačka naših, Gospoda Isuse, Hriste Bože naš.